Sari kahamjau tono no khaksak matai hambaya paro tini fasal December ni ke 25 December Christmas ni sal tabuk sing edisi ni auli kumbleng o faijak kumbleng ni faro tini rujak bororok talai kebangma oro faijak oro borok serai rok nutui fayo te kebang mana visit kaina fayo berai na fayo te oro kebang ma church rok ni borok bo members rok bo berai na ni fayo ai ken rok nai tong tabu edisi ni raja khor khumlung hayake ba khumlung siniti edisi ni raja khor hingjago khumlung obo anorok tabuk nai tong aroni video nahar nai di kini balai na borok kebang mah nai di nuhuri tong norok kebang ma borok oro faijak berai laina ni bagai sungbo obo haino faijak oro berai na ni bagai kana hade aro berai na ni bagai faijak sungbo haina boi fighting sung failai mani nai nai de ayang ote khum rok tongo ayang o live ke bati saimania kho sini nai nai di kana rok aro hambai asna